Agradecido, contento di un grupo di personanan voluntario a lanta un fundacion 27 aña pasa na unda e fundacion aki bou di e nomber Friends for the Handicap aki na Aruba. Personanan cu ta bin di bishita na Aruba haciendo trabounan voluntario y trabounan social pa nos comunidad. Ki mas agradecido bo por ta? No ta tur dia ta lanta un grupo personanan por di otro pais haciendo trabounan voluntario asina trabounan caricativo pa e personanan cu nan ni conoce, pa organisacionnan cu nan ni conoce, y den e caso aki mester bisa nos ta hopi hopi contento, hopi agradecido na henter e fundacion aki, e veld social, e arena social, kende nan a ricibi e donacionnan aki ta ta hopi contento, tur ta ey presente awe na unda cu nos a transmiti un mensahe den nomber di gobierno di Aruba, Den nomber di e pueblo, den nomber di esnan ku un limitashon físiko òf intelektual, danki. Danki na e agrupashon aki, na e personanan aki ku pa hopi aña a kontribuí den un forma positivo den nos komunidat, lokual nos a mira durante e periodo tras di lomba ta ku nos ta ripará ku tin personanan ku tin un sierto limitashon ku por wòrdu inkorporá den nos sosiedat. Esei ta e kaminda ku nos ke bai. Un persona ku no tin, no por mira por ehèmpel, no kier men ku e no tin un vishon ku e por pone den su bida. Un persona ku no por kana, ku no tin pia por ehèmpel, no kier men ku e por yega leu den bida. Esei ta e mensahe ku nos a transmití awe. Nos ta hopi kontento di por tin tambe tur e e arena sosial, tur e NGO's nan, e stichtingnan tambe presente pa duna gradesimentu na e fundashon aki. Siguramente nos lo mesnan, nos a keda kombersá ku tur e miembronan tambe pa invitá nan pa keda bishita Aruba y eventualmente por lanta un otro grupo haya e gana tambe pa por sigui contribui pa nos comunidad. E fundacion Friends of the Handicapped nan a support Aruba 27 aña. E ta semper algo great ora bo ta wak cu un grupo di turista cu ta wak Aruba pa nan segundo cas eigenlijk, isla di cas, cu nan ta support. Nan a logra hopi, nan a raise mas ku 1.3 miljoen florin den e 27 añanan. Parti bou di mi ta kere 23, 24 fundashon. Dus pa nos komo fondo, papiando pa mi i e board di CD Aruba ta algo great, algo ku bo ke sostené. Nos no a hasi hopi trabou pa nan, nos a djis yuda nan administrá e fondo. Anto administr'é pas'é over pa e fundashonnan i raportá na nan bèk. Anto esei a hasi ku nan mes no mester a hinka hopi tempu den e parti administrativo. Nan por a hinka tempu den lokual ku nan ta gusta hasi. Esta fundraising, topa hende, bin ku proyektonan nobo pa krea mas fondo atrobe. Anto asina nan a nan a sostené bastante fundashon. Mi mes ta wak kada aña ora nan ta parti e chèksnan kon kon kontentu e fundashonnan ta ku un algu un extra mile ku bo ta kana.